Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Shona, esaki ta un video ku nos ta bai introdusí, invitá tambe na nos programanan ku nos tin. Kòrda bon, shona, pa e programanan kòrda suskribí. E página ta den pantaya, Greg Martes. Tambe un email ku ta hopi importante si nos ke sigui nos charla, kurso, webinarnan, etc. So bai duna informashon bèk di e parti. Pa hendenan ku no tin Facebook, kòrda ku por suskribí riba e página Greg Martes, tambe di YouTube. Tambe nos por disfrutá di temanan ku t'ei kaba. Anto tambe pa temanan ku nos a prepará tambe pa nos hendenan. Sí, shonan, esaki ta un video komo invitashon na diferente programanan ku nos sa tin. Esaki ta pa hendenan ku nos sa tin diferente kategoria di programa. E programanan tur ta pa partinan edukativo, informativo, tambe pa nos eduká, reeduká, konsientisá, tambe interkambiá ku pueblo, ku komunidat. Ke men di p'esei ta idea ku nos ta pone e videonan. Pero e informashon, e invitashon tambe ta pa nos hendenan di Aruba, nos hendenan di Boneiru, tur pais internashonal tambe ku ta papia i òf ku ta komprondé papiamentu tambe, pa asistí na partisipá tambe na nos, manera nos a bisa, na nos webinar, charla, kurso, tayernan personal tambe ku nos tin. Tambe hopi kosnan ku ta online, shonan. Ke men di tin diferente di charla ku kursonan ku nos ta hiba durante di aña. Laga nos buta e email. So email ta importante pa nos tene registrá, pa nos tin email registrá pa nos por partisipá na e partinan di charla, kurso, ku eseinan ku ta online tambe. Ke men di hopi importante ta unioncibernetico@hotmail.com. Hopi importante tambe, shonan, pa ora nos ta bai ku nos temanan live, pa bo disfrutá di e programanan i kòrda kompartí tambe, shonan. Ke men di tambe nos tin chèns di hasi pregunta, tambe ta nos ta preparando ku nos por bai interkambiá tambe. Ke men di esei ta riba página Greg Martes, tambe YouTube. Relashoná ku e programanan, shonan, nos tin Prevenshon Real, Prevenshon Real ku ta mas riba salú general, esei nos a kustumá kuné tambe na radio, pa hopi aña kaba nos tin Prevenshon Real. Union Sibernétiko tambe nos tin diferente tópikonan di Union Sibernétiko, ku ta trata di bida, pareha, tambe seksualidat. Eseinan tambe nos ta riba Union Sibernétiko. Tambe e programa Sensia Spiritual Real, shonan, esaki ta pa nos pa trata kurpa spiritual, uso kon nos ta usa nos kurpa, nos rosea, hasta naturalesa, pa nos keda konektá ku divinidat, tambe tene nos kurpa salú, pa mantené kurpa sano, prinsipalmente, shonan, pa balanse mental i stabilidat emoshonal. Ke men di hopi importante pa parti paso esaki ta hopi importante pa nos tin balanse mental, stabilidat emoshonal, ku ta un kos hopi nesesario pa e tempunan aki. Kòrda bon, pa hendenan ku kòrda bon, shonan, i nos ta papia di e kurpa spiritual. Hopi bia esaki ta kos ku nos a kustumá kuné, no ta nada straño, shonan. Kòrda bon, nos a pone video di introdukshon pa splika esei, nos por bai skucha diferente tema ku a sali kaba. No ta nada straño, pero ta e parti di nos ku nos no ta konektá ku ta asina, i luna ta hasi influensia riba dje, ora nos pone pia abou e ta hasi influensia. Ke men tin kosnan ku nos por usa di naturalesa ku ta ahustá nos kurpa. Hendenan ku ke risibí videonan si ku ta bai mas profundo den e temanan, kòrda bon, nos tin e broadcast list, no app group, ku nos ta app riba 668 80 80. Ta bai sali dos programa tambe, nos ta preparando nan, shonan, ta Lenguahe di Intimidat Seksual. Esaki ta pa informashon, rekomendashon, guia, konseho, sugerensia, te hasta pa nos bai interkambio, mirando e nesesidat amplio ku tin den nos komunidat i tambe pa reeduká mayornan riba e parti aki, pasobra hopi separashon, divorsio, ku eseinan tambe, ku si nos sa un tiki mas kon nos ta aserká otro òf nos ta konektá. Mas tantu ku otro ta kosnan ku por ser evitá. No ke men tambe pa nos hóbennan, ke men di pa mayornan reeduká nos mes tambe pa e parti di pasa konosementu over pa nos hóbennan. Ke men esei keda pendiente shona e ta bai ta live dies or djanochi lenguahe di intimidat seksual. Tambe nos ta antes nos tabata tin enkuentro familiar real, enkuentro real tur djaweps. Hopi hende a kustumá ku esei ku tabata asistí ántes, pero awaki nos ta bai tin un enkuentro real virtual. Ke mendi tambe esaki ta pa hóbennan, adulto, mayor, pareha, famia, komunidat en general tambe nos ke kompartí kuné temanan ku ta bai hopi profundo. Nos ta bai buska òf papia, deliberá, diskutí riba e punto di orígennan di un akshon, situashon, kondishon di bida, tambe kondishon di salú, tambe nos ta enkuentro real virtual. Ke men nos ta haña chèns di kompartí, buska informashonnan huntu, analisá tambe shonnan. Ke men di nos por hasi el individual, tambe huntu. Nos ta gusta e huntu ei mas tantu, ya nos ta kompartí ku ora bo nos ta trahando tambe ku tur e temanan aki, ku tur e informashonnan ku ban bisa tambe Aktividatnan ku ta bai tin pa e parti ku nos nos ta trahando riba e parti di pa nos kompartí huntu, pa nos kompartí informashon, pa nos bira un moketa, ya un ta yuda otro relashoná ku e kultura di salú ku nos a inisiá kuné. Kòrda bon shonnan, wak pa nos ta riba Facebook, wak pa nos ta riba YouTube Greg Martis, pasobra tur djaluna nos ta keda esei ta mas ku dos aña kaba nos tin live dies ora i meinta riba djaluna, Pero nos ta bai kubri e dies or djanochi tambe ku lenguahe di intimidat seksual. Sí, na esaki ta lokual ku nos ta keda trese dilanti den e video aki komo invitashon. Keda pendiente shonnan, kòrda suskribí, kòrda wak pa nos ta atento pa nos sa de kiko tur e sinku programanan aki se trata. Te próksimo Union Sibernétiko Real!